Witamy Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Niklas, to jest Patrycja Mordora pijąca wina, a to jest Fear First Egg Contra Assault Recon, kontynuujemy grę. F5. There you are. How did we get separated? No i nic się nie stało. I remember the power going out in the elevator. Then the next thing I knew, I was Sweet arriving on night, the top słodka floor noc. and you were gone. A ja chciałem tak streama zatytułować. Następny raz tak zrobię. Te baba. Leci Iwak. Oh my god! No to tyle. This is crazy. I am not waiting here. My dad's in danger. Your dad will be fine. You're the one I'm worried about. You just need to calm down. Sorry. Ms. Wade! Damn it, what the hell is she thinking? She's headed for the garage. You've got to cut her off before she gets herself killed. Muszę się przebrać w przerwie. Ja, żeby ktoś myślał, że to już innym razem. No i co teraz? Nie wiem. Action. No dobra. Chyba się nie wrócisz. Ciul. O! Jak było na evencie? Fajnie, fajnie. 20 minut my na nim byli. Czym się zajebali mi widły? Bajo. Było warto, znaczy warto było, bośmy sobie potem fajnie po Krakowie połazili. Fajne poduszki były, ale drogie. To mi się najbardziej to podobało. Welcome to Uniform Technology Corporation. This video must be accompanied by all. A tam? O, Bilet PKS do Krakowa. Taniej by wyszło. no jechaliśmy autobusem. Taniej już się nie dało do Krakowa dojechać. Chyba że na krzywy ryj, jakby ktoś podwiózł. Chociaż bilety podrożały, bo kosztowały 14 zł, kosztuje 15. O! Na piechotę. No, to też jakaś opcja. Mieliśmy 2 aktywne dni. No. Te intery unibusy są za 15, tak. Patrz, HP. No z Katowic do Krakowa się jedzie godzinę. Ms. Wade, can you hear me? Yes. What do you think you're doing? I have to know if he's okay. Look, I'm willing to let you ride along to pick up your father, but you're putting yourself in a lot of danger right now. Yeah, well, he said I'd be safe on a helicopter. Those No, soldiers muszę are tam looking for you. wejść. If they capture you again, they're going to Exit. interrogate you, and believe me, their methods are very unpleasant. I'll take my chances. Stubborn little bitch, isn't she? Nie opłaca się busem? To czym się opłaca? I tak, tutaj z Katowic do Krakowa się jedzie godzinę No. i to jest 92 km, a jak ja jadę do Opola to jest 30 km, też autobusem, to jadę godzinę. No. Siema Barley. To ty od Gimpera. Nie wiem o kogo chodzi, ale na pewno żadne z nas tu nie ma z Gimperem na szczęście nic wspólnego. I nie wiem czemu by miało mieć. Ja tyle miałam, co byłam na hajsownikach. Byłam.
Bo niektóre memy były śmieszne. O, checkpoint. Bo pole jest jeszcze za końcem świata. Nie, bo kurde ci autobusiarze to się spóźniają, albo w ogóle nie przyjeżdżają, albo się spóźniają nie wiadomo ile. Czy to samo? Dopisz to. Pan Czciwy sprezentował Lordowi Nikramowi subskrypcję. I ja bardzo dziękuję, kłaniam się nisko i to jest piękny gest. Jajo zniesiene. Także suby polecamy. To jest właśnie to. Dziękujemy, pozdrawiamy, wszystkiego dobrego. Yeah. Yeah. To Ziemniak miał takie, że miał intro i potem to takie taki by baba orgazm miała. Taki moment. To Igor Ignacy. Nie, Ziemniak miał. Ale Igor Ignacy też takie. Nie wiem, nie oglądam czegoś takiego. I found some more information on Oregon. The prototypes were created from a genetic reference. I think that's just a euphemism for somebody's DNA. There's no indication of who the lucky son of the bitch was. Kurde, fajna ta klawiaturka. A więc jak to jest? Jak to jest? Ale co? Dajesz suba, większy polok. Jak to jest? Dajesz suba i jest super. Tak to jest. Ale kukta z Patty. Everything is a dildo when you are brave enough. Nawet o tą panią. No to przecież powiedziałem. Albo nie powiedziałem? No tak. Że hepatyczon. Graliśmy w Battlefielda. Zgadza się. Było. Było. Będzie. Otwarta beta będzie we Tędy mam iść? wrześniu. Tak, we wrześniu. Nie wiem. Chyba tędy nie szłam. Nie szłam! Pod koniec września, no może pod koniec. No będziemy grać, no. A w Call of Duty jak będzie beta to nie wiem, tak do wicu jak to się mówi ewentualnie. I tutaj. I się wróciłam. I tu. Tu byłam. No to się kółko robi? Nie. I tędy teraz, tak? Tak. Tutaj nie byłam i teraz co do góry? No. To F5. O, przepraszam. Było głośno pewnie. Pas zacząć grać betę koda. A pas World at War będzie to samo. No nie to samo, bo World at War było spoko. A, o kurwa, dron. Ale jaja. Rozpadnął się. LOL. Nie wiedziałem, że tu są tacy wrogowie. Znaczy to nie o to chodzi, że... A co? Nie chcę mi się... Co tu gadać o Call of Duty, no? Jak to jest Call of Duty każdy wie. Siema, na razie Costello. Penetrator. Może za rok kod będzie na Steamie. O, siema Daria. Taki na pyrę.
Dobrze, że one aby są takie Hej słabe. Daria! Dzięki za follow, Leon. Ma się rozumieć, że Siema, okularnik. tutaj. Chyba tak. Patty, to nastąpi prędzej czy później. Siema, Midgelajto. O kurwa. Dobra. Jak ja teraz wjeżdżam w kebaba i piwo. Kebaba i piwo 15 po pierwszej. Ty ulańcu. Uff. Grzecznie drzwiami. Dobra, bo to chyba drony teraz będą lubić do tego. Jak mnie boli. Ej, teraz sobie uświadomiłem, że nie pamiętam kiedy ostatnio widziałem wygaszacz ekranu na kompie. I mój ulubiony to był rurociąg. 2 strzały i nie Czy ma. kupiłem ci pluszaka? Nie. Ale kupiłem co innego. Ale ci i tak nie powiem co. To możesz się nie pytać. Poka. Gówno, dupa. Patty, napieraj! Czekaj, najpierw A, broń żeś to zmienię. zacisła, trzeba było element zaskoczenia wykorzystać. Nie chcę tamtego marnować. No w sumie. No co mi tu lata? Co ci lata? No coś lata. Patty, to haluny. Ech. Shit! Mama trzefowe darmowe alko. No to tak to idzie robić. Patty, HP. Drugi raz. Mocno. O. Ale pieprze. Gdzie mam iść tu? No. Nie, cofam wiem. się. Nie. To wszystko wygląda tak samo w tej grze. Ja cię stalkował. Browar po terminie, czyli leżakowany. Najlepszy. No chyba, że to jest żubr. No to jest tak średnio. Aha. Ale szczypi. Chciałeś mocno. Ale jak piwo jest po terminie, to można pić normalnie. Chyba, że jest, kurde, nie wiem, 3 lata i stał obok kaloryfera. Przy alkoholowi to się nic nie dzieje. A wódka to najwyżej jest słabsza potem. Jak to się mówi, procenty uciekają. Jak człowiek pijany tej efekt słodki. To prawda. Coś w tym jest. A! Kurde, żeby takiego Fira zrobili... Żeby takie gry powstawały we współczesnych czasach, w sensie FPS-y, ale z taką
dobrze akcją poprowadzoną i z taką inteligencją przeciwników przede wszystkim. Nazwiesz muszę kartę kredytową, no to zakładaj. Government officials have confirmed that a U.S. Special Forces Black Hawk helicopter has been shot down. Now the sound you hear in the background is apparently not a U.S. military Włażą. Bioshock Infinite. To jest taki specyficzny rodzaj, bo to jest z takimi elementami RPG dużymi. Ja lubię. No. Ja przegrałam tylko tą właśnie część, co Deon napisał. A jest to też wcześniejsze przechodzić. Ale to na razie... Na razie to ja muszę przejść Aliena i Ori. O Jezus, ręka mu odpadła. Ojojoj. No, Infinite był fajny. I no Makule się nie podobał, a mu się nic nie podoba, to nie ma się czym przejmować. Stay down. No widzisz okularnik? Nie grałem w żadnego Bioshocka. Źle! Polecam, to są świetne gry. Chociaż nie grałem w dwójkę. Przeszedłem jedynkę i Infinite. Mi się Infinite bardzo podobał. Chociaż, znaczy, osobiście mi lepiej się podobał świat jedynki. Ten podwodny. Niż ten podniebny. Bioshock 2 jest kozacki. No może tam kiedyś se przejdę. Boże, Niklas wygląda w tej koszulce jak Menel. Kurde, Pati. Yeah! I alright, i subek, i wszystko. Kurdi. Dzięki bardzo, Dobry wieczór, Nimrwe. Niklaus Małpa, Niklaus Małpa. Niklaus Małpa. Wpisuj. Co, Pati, no? Wpisuję. No, że wyglądasz jak Menelica zawsze, no. A ja nic nie mówię. To nie tu. Niżej, wyżej. Ale to super alert, dobra, wyżej. No. Czemu to Dzięki, się Dawid, za przesunęło? hosta. To jest 4, koszulka do bicia konkubiny. 138 i 5. Witamy wszystkich od Dawida. Kontynuujemy Fira. Już prawie endgame. Jeszcze tylko 4 interwały. Przy winku. Staram się szybko grać. O ty Tak, grałem w Burial at Sea. Fajny. To właśnie mi się lepiej podobało jak sama gra w sumie. Kto? Gdzie? Tu. Ale serię dostał. Well, Fennel wasn't made from Harlan Wade's DNA. There's an email from Wade about the subject being in an Kurwa, te induced napisy. coma. Those ATC security goons killed Bishop because somebody didn't want this getting out.
See, I just worry about some ethically questionable bioengineering experiments. I think they're covering up some pretty nasty shit. Hit. Nasty shit. Dobre gówno. No i co, włączyłam i sobie mogę windą pojechać? Mogę. Masno. Winda. Fest. F5. Dobranoc, Wiedźmin. Patty od Niklausa, Patty od Bunkola. I'm sorry for the trouble, but I just made it to my car. Miss Wade, just wait a minute. I can't. I have to go. Miss Wade! Fuck it. Get to the roof of the parking garage for a No i pickup. pojechała. You can still get there before her. A ja... Trzeba było zeskakiwać z tego lądowiska na dachu. Gnojuwa. Będzie zadyma, jak dali pancerz. Otwieram Primatora 24. Łociuks. Patty, weź sobie apteczkę. Żadno z was nie pracuje. Nie. Oboje jesteśmy bezrobotnymi pasożytami żerującymi na organizmie państwa polskiego. A jestem jeszcze wrzodem. A Patty jest jeszcze wrzodem. Nie jestem wielki? Nie. Ale też się rozświeciły oczy. Kiedy zrobicie sobie 500+? Po co nam 500+? My żyjemy z energii kosmosu. Co się stało? Nie wiem. Co tu było? Dotacja. Prawie jak tradycja. Kobieta pieniędzy potrzebuje. To niech się zarobi. Aborcja. A w sumie... No! Ja nie chcę tego. Nie masz granatów. O! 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 No! Weź sobie apteczkę. Nie masz PS4, nie masz.
O kurde, muzyka. No. Możesz zawsze sobie pograć, za drugą potem przyjechać. Nie, Patty, kurna, przyjechać pograć spoko, ale jak cię mam zaś oglądać, to już wolę sobie w domu siedzieć. Co? Strzelałam do swojej... Later, just get that bird in the Do air. niego! Sorry. 8, ten był króciuśki. A muzyka? Muzyka. Kamera tak zmuliła przez chwilę. Czy my takie pasożyty jak Konanowi, co żyją z lightów? No, Ósmy. no, mówiłem przed chwilą. Coordinates from Wade's laptop are right smack in the middle of the Randall Meyer industrial compound in Auburn. This place has been shut down for years. Why there? Well, I did a little digging. Turns out Armacam bought this site from the government back in the 50s. Get this, there used to be some kind of underground military complex in that area. I don't think Armacam was interested in what was on the property. They wanted what was under it. And I'm guessing it has something to do with Oregon. Tak coś czułem. Kolejny raz, nie? Nie, raz normalnie wylądowali i od razu zaczęli strzelać do nich. Ale przeważnie jednak helikoptery nie lądują w grach. A ja przecież tu siedzę. Oglądam, He looks okay, ale była but the pilot's dead and raz Jen's w banged sumie. up pretty bad. We No, w windzie. windzie. I'll live, Ej, but it'll be a while before I can No ice skate czekaj, again. on leży, nie? All right. dobra, In that spędzę. case, I want you to stay with Jen and wait for the medevac. You sure you want to send him alone? These guys ain't fucking around. We don't have a choice. Vettel could be anywhere, and Alice is out there on her own. By the time backup reaches you, she could be dead. We're still a couple of clicks away from the Ramelmeyer compound, so you're gonna have to get there on foot. Patrz, cała Got a lot of enemy brudna i movement in that smutna. area, so expect trouble. They probably want to make sure there weren't any survivors. Nie ma I hear you're a kwadratowych. bad motherfucker. Nie, bo to już była technologia wtedy zaawansowana. Ale slums. If you anything, the groundwater contamination in Auburn is coming from that secret Armacam facility. That's gotta be why they sent somebody to the water treatment plant. Tam szły te deski pewnie Traced back rozdupczyć. to them. Falloutem zajeżdża ten hotel. Nie wiem, nie grałem w Fallouta. Znaczy Fallouta. Znaczy w jedynkę. Tylko. Albo w dwójkę. To takie co łaziły karaluchy to... Tu ten duży. to ten duży. Shit. O nie! Jak go tak... Ojej. To nie jest czasem właśnie. To jest gwoździownica. Ja wezmę, bo i tak nie mam ammo do tego. No tu jest 75, to sporo. Dobra, zabiję go już tym. Przybity. No nie to, X. Czy chodziłem w żonobijce po Krakowie? Tak. Tak. I z maczetą. I w kominiarce. Wiadomo. Ja Ja pierdzie. Ja też przez chwilę myślałem, że to jest żywy.
tutaj nie. Skoczyć na dół? Czemu nie? I tu powinno... A w którejś chyba części Fira coś takiego było, że powinny być takie straszne straszne te elementy generowane losowo. Gdzie na przykład gaśnie ci latarka, oświecasz. Jeb nagle! Dobra, pan już... No nie mi tak mocno. O, ała. Nie bij, nie bij, nie bij. Nie bij. Uspokój się. Ała, ała. No. Lej go! Lej go, dziada! Kibicują mi. O, zmęczyłem się. Mam koszulkę do picia męża. O. Patas. O. Jaki snajper? Co on gada? Mało apteczków, kurde. Banio. O, tąpło. O, kurwiska. Padł one. Pati wycofka. A, jaki? O kurwa. Pierwszy! I na wszystkie apteczki poszły. Kurwa. Trzeba się rozglądać dobrze. Jest pancerz. O. Palce. To Panca? Co to jest? A to jest to. Jakoś inaczej wyglądało. O. Skoczyć tam? No nie wiem. No. Chyba tak. Jest. O, w oknie, uważaj. A nie masz coś takiego... No właśnie. Może latarkę sobie oświeć. No, A, to daleko nie- mi nie świeci. dociera. Patty, 30. No właśnie, mogłaś ich z tego też... O! Skąd? Dobra, niech mi trochę urośnie samo życie.
samo życie, takie właśnie jest. O! 2 zginęli. Nie. Nie? A nie. Nie trafiłaś go chyba. No nie. Terata. Są tu jakieś apteczki? No trochę jest słabo. Siema Seri. Witam. Hejka. Dodamy w 5. Tak, ja odpoczywam sobie, Patty pracuje. Ja muszę z tych zaraz Siema zabijać. kądziub. Jak oni drą picze. Ja się leczę winkiem z bólu gardła wielkiego. Boli jak surwol. Jakie szkieletory. O kurwa, ten podkład muzyczny. Czy ma chociaż coś za tą pracę? Nie potrącam jej za wodę, prąd, spanie i jedzenie. I trochę mniej bije. According to a government spokesperson, a second Black Hawk helicopter has crashed in Auburn. Earlier, a Black Hawk was Ale apparently shot down by a helicopter belonging to the unidentified Ale terrorist group that seized Armacam headquarters this evening around 4:30 Patty gra na padzie? To nie idzie grać na padzie chyba. Nie overheal. A za kabanosy? Co za kabanosy? Kabanosów nie ma. Wszystkie zostały wczoraj opędzlowane. Aha, tu byłam. Czyli muszę tam zejść? No na to wychodzi. Ale ci brzydko pedził. Wygląda jakby grała na padzie? Czy ja wiem? To ta baba. Is this who you're looking for? A to o nią pa. She smells nice. Fetel porwał babę. I taki się zrobił obraz, nie? Latarka mi nie działa. To winka. Winka, winka. Na. A ty z cytrynką sobie pijesz? No ja nie wyciągałem. No to lu. Winka, Patrz. winka. Jedziesz. She mogę. told me so many things. Paskudny okres. Dziewczynka!
Jak w snach takie głupie się biegnie i się tak jakby w miejscu, tak. Patty, a może wydupiać? Nie wiem. Albo nie. Wydupiać. Albo strzelaj do nich. Bo to są takie chyba... Albo nie. A nie wiem. Ale jaja. Ale jaja. Panie Fertko. Haźlik. Flachy się kulają. To co, F5 tutaj zaraz? Pozoli. Nie, to tu było. Tutaj. F5. To jest horror, no to jest horror, no to jest horror. No, ma fajny taki klimacik. Siema Pasurari. A i dalej 8. O kurde. Kurde, druga już będzie? Pol nam elaborat nie zapomniał czytać. No dobra, kurde, nie teraz na pewno. Jedziemy dalej. Ale bez tego. Chyba, że... Coś z tym ogniem jest dziwnie. I'm picking up major Takie enemy za movement on szybkie the te satellite. cienie są They're na all tych over that ścianach. area. Watch your back. Takie właśnie jest. A. Co tam się pokazało w tym telewizorze? Nie wiem. To jest która część? Fira? Pierwsza. Kurde, mucha nam wleciała jakaś. Siema, Skuli. Hej, Skuli. Skuli mnie? No. Patrzcie, bo jestem... A w sumie się... Nie, dzisiaj się nie boję. No, ale dzisiaj nie było jakichś takich super strasznych rzeczy. Ale nie, wcześniej A to już w ogóle też wolniej grałam, nie? Ileż się można bać? Ja na początku tak się bałam. W sumie może ten alien jakoś mnie tak znieczulił. W alienie się tak bałam na początku, a później jak zaczął tak gonić. O, wyciule. Ale się tych iskier sypie strasznie dużo. Ale fajnie. Są bardzo dobre efekty cząsteczkowe. Biorąc pod uwagę, że ta gra ma 13 lat, to graficznie nadal jest bardzo spoko. A weź mi nie gadaj o Rezydencie. Się zawiodłam. Myślałam, że lepszy jest. Ale który ta 7? No. Zajebisty jest. Patrz, Ale- co ty wiesz? W nogach śpisz. Nie wiem, mi się jakoś znudził. A, bo żeby cię zainteresować, to trzeba kurwa zobaczyć, co to trzeba. No to może przez to, że wcześniej tam trochę oglądałam. Tańczyć nago na stole, Lepiej mi się oglądało niż grało. lać się żurem. O kurwa! Jest. Super, ogółem se przeskoczył. To był dobry desant. O kurde, uważaj, wycofaj się. Tam jest jakiś dupny. Istnieje, Szymon. Codename Panzers. Nie! No nie wskoczysz tam.
Czy grałam w Outlast? Grałam. 1 i 2 to tak monotonnie później było. O, lubię jak tak po winku tak ciepło. Szkoda, że nie mam nade'ów. W sumie może od razu ich tym załatwię? Na tyle. I chowamy. Tam jest apteka. 2. No, to już nie ma najgorzej. To dam sobie F5. Rakieta. No. Czy było warto szaleć tak, aż do bólu? Nie! To! A w sumie nie. No tu masz 14, a tu masz 15, ale to wali po 3 rakiety. Szybciej zginie. To na tych dużych se zostaw. O! Tutaj? Nie. Tutaj? Tak. Nie. Tak. No to tak, to tak. Oni gdzie indziej przyjdą pewnie. No już. Głupiec. Ojoj. O! The Rammelmeyer compound. To powalczyli. Looks like the largest concentration of enemy forces is in that area. Oj, mnie boli, ja pierdzielę. Nic to nie było. Do której dziś? A nie wiem, no jeszcze gramy.
Prawie. Nie przypominam sobie tak mi. Nie wiem, czy tu gdzieś... No to pojechali. Pendleton Machinery Company. Well, the situation in Auburn seems to be intensifying. Shortly after a U.S. military helicopter crashed on the roof of an abandoned hotel, fierce fighting was Patty reported in wygląda the jak surrounding zombie. area. Police have Dzięki. Nie no, mogę wyglądać, jestem zmęczona. I po winku. expanded their cordon to include Powinien się Auburn jak zombie and have wygląda. begun evacuating residents from the primarily industrial district. Znaczy ja mogę wyglądać. Czuję się jak zombie w sumie. Dobranoc, Wojtas. Hello. Nie ma tu jakiś... Siema Gurus Games. Siema KB Player. Rzadka. No. Fo. Nie ma nic fajnego. Tam jest coś fajnego. Health to jest teraz chyba już miała 170 na max. O kurde, ale środzi autohost od Bunga. Witamy wszystkich od Bunga, jak ktoś w ogóle się pojawił. Dzięki Burszen? Dobrze ja to widzę? Burszen? Burszen, no. Dobrze. Ta gra jest w którymś momencie straszna. No. Momentami jest. Momentami nawet dość sporo. Siema Dawid. Apotykę. No, muzyka właśnie też bywa taka bardzo creepy, często. 165. O. Aha, dobra. To tutaj.
Pancik. O! No i co, uciekł? O, dobra, wiem Jo. czemu. Dobra, najpierw jeden nade. A, Patty, wedy daj escape'a, bo się zdupił ten interfejs, pyk, pyk, nie, bo... A to w lewo? Mm. O, no i to jest dobre. Już padł? Nie. Teraz chyba już. Nie, Nie? pa! No teraz to już padł. No. U Zostały góry. 3. Jakie to wielkie. O, ktoś się zezłościł. Rzuca kartonami. Kurde, już użyłam teczki niechcące. O! Siema Niklaus, słyszałem, że stałeś weganem i wczoraj poparzyłeś się swoim sojowym latte przy śniadaniu, jedząc tosty z ciecierzycą i jarmużem. No, nawet dzisiaj piłem wegańskie oshi. No. Siema Trufel. O, hej, trufel. Wegański jabłcok. O. Co ty pedał? Co ty, Damian? Masny. Ma masno fys, fys. Fys. Bejty! Give out! O, bydzie. She's close now. Her presence is strong here. Nie. Nie przebija. Wyłazi. To jesteś już nowy. No. Ale mi oko swędzi. Co nie mają za broń? Ja mam ochotę wrócić do Cat Cafe i ujebać wegańskie ciasto z malinami, musimy zastanawiać jak smakuje. Aha. Po. Co to? Kurwiska, ty. Zostawić to? To jest przecież słynny rozpierdalator. No nie wiem jak chcesz. Zostawię. Kurwa, masno fys, ale kurwa, ale... Jak masno? Ty. Dobra, F5. A no, na takiej to nie.
Wegańskie srulki. Ale gościu gadał, że tu ma dużą moc. Presence is strong I ona za here. niedługo będzie. Pewnie będzie, no w końcu musi być. Prawie jej nie było przez ostatnie 3 godziny. Nie no, przecież była. Czy miałem tą rękę w majtkach? Tak, twojej mamy. ATC patrol cars are approaching from the west. I got a feeling this situation is about to blow up. Wołaj. No co? Co ty? No jest. Masno. Masno fest. Mirabelki. A, że... A, no dobra. Że śliwki. Nie. Co to są mirabelki? To nie są śliwki. To są śliwki? Tyś jest ogrodnicza. Co to są mirabelki? Na wykopie. Jezu, ja zawsze po winku jestem taka wesoła. No normalnie to się jest bardzo smutna na co dzień. No. Taka... Daria. Kurwa. Ciszej, milcz. Zdupisz mi fotel za 1100 zł. Patty, kurwa, nie skacz tak po nim. Ała, aż mi coś w nadgarstku. Gorąco mi. Jezu. Dobrze, że Sławek nie miał, by kaka była. Drapszajs by poszł. Kaka demona. A to te już byli. Predatory. O kurde, bele pa, jakie małpy. Oświeć se te. Oświeć, o. O, jedziesz go, pa. Dobrze, leży. Nie, nie leży, teraz leży. Drugi go. O, a dobra. Ja pierdzielę. Ja pierwszy raz w życiu tak podskoczyłam. Nie, w sumie był raz. Mam takiego shota, co... Kiedy straszymy i nagle ten donate co mi wrzeszczy, nie? No. Wpadł. Inka. No pomału, kurde, Patty. Ja pierdzielę. To już jest końcówka. A przypominam, że w tym mieście panuje... no. W tym mieście panuje prohibicja. Oświeć sobie latarkę, bo ich lepiej widać wtedy. No mam latarkę przecież włączoną. A to sorry. O, przepraszam bardzo. Z tego stresu. No to wyskoczył. Masno. Fez. Nie, chyba fez. Masnej wody. Sam wszystko jest masne. We can't stop it! Where'd that fucking thing come from? Hands up! To nie nasz, nie? Nie. Zdecydowanie nie. O, z tego mu ciulej. Go nie widzę. Przesuń się. Masno, nie? Ja, kurwa, masno face.
Patty, nie zitej się. O. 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 Hm. O. Fys. Co mi się tu zaczepiło? Zwłoki kurwy z podłóżka. Ale fys, kurwa, westa, ja fys. Aha, to oni się szczela, to trzeba było ich zostawić. A to jest oni wszyscy, patrz, przecież jak ty masz przesrane, wszyscy Ej, ja mam 6 ammo. O tu 14. No to Patty i masno. Ale to musisz trafiać. Jakie to? Pomału, pomału. Pomału i celnie. Matrix. O fuck. Apteczka. Zwolnione jak masz. No i dobra. Widzieliście, ale nie mam ammo. Niklaus gra stopami. Pulokiem. Masno. To może sobie zamienię na razie na to. No, coś musisz sobie wziąć, bo... Czy ja zamieniłam? Nie. To wezmę. I z tym zmienię. Wspaniałe kuksu. Ach kurde, mnie tak gardło boli, że ani nie mogę jeść nic. Face. Uwa, face. Masno nie. No, oni są słabi. Słabi fizz. Lody nie, wypiłem martini i wino z lodem, może pomoże. Albo pogorszy. Najgorsze jest to, że mnie tak jak mnie gardło boli fez. I się tak, że jak choroba jakaś, to jestem taki zmordowany zawsze. I jak sobie pomyślę, że mam od 10 rano grać w PUBG przez 6 godzin, to mnie się robi gorzej. Secret area. To mnie się robi gorzej dokumentnie. Masno. To ja sobie to wezmę z powrotem. Wese. Lubię. No ale to sobie też powymieniaj, żeby do wszystkiego mieć jakieś naboje. No, wezmę tą. Będzie boss? Nie, no jaki boss? Będziemy w tym cierpieniu z tobą. Byćcie. O 10 na NVIDII. Od 10 na NVIDII. Do 4. Kolybie się lampa. On te bronie w taszce ze sobą wozi. O Jezus, to jest pytanie, które można zadać w przypadku 90% G. Ej, dajcie suba. Ja, a dajcie, ale takiego masnego, fanego, taki masny, co by był. 170. Psst, Taki, co by był masny fez. I teraz idziemy windą.
Albo nie. Aha. Ale to było straszne, Mikołaj. I no się nie dzi. Znaczy ja lubię PUBG'a jeszcze. Trochę. Ale po prostu chodzi o to, że jak żeśmy robili challenge i graliśmy w niego 4 godziny, to już było dość długo. A spróbuj strzelać w te takie latające, jak są, jak cię atakują. I 4 godziny to było już dość długo, a 6 godzin jeszcze jak jestem chory, to już jest długo w ciulu. No ale zrobimy. Jedna apteczka mi została. To się znajdziesz więcej. Ile jeszcze winna I została? want you out of there as soon as you got Wade and the girl. Get them back to base so I can debrief them in person. To Good luck in wypij there. to. Nie, to ja ci to dam. Nie będziesz pił? No nie no, ci dopisy. 9! To jeszcze 2. Nie. To ja to teraz dopiero 3. 9, 10, 11. No, masz więcej. To trzeba kupować po flaszce na weba, bo jedna to jest... Jedna to jest... Kurwa. No. Na razie nie użyłam apteczki. Tu nic nie ma. Nie ma. Tu jest. Patrz, ciwy. Ciwy. Papa. Bye. O. Nie wiem, może sobie to spróbuję jeszcze raz, bo tu się straciła bardzo dużo. Autosave to był, nie? No, to musisz na... Patty. Na laptop kliknąć. Co? Kliknij laptop. Fys. Ej, może ci do tego wina wódki dolać No chyba cię coś... i nie wstaniesz do wieczora. Chyba fys. Przepraszam. Dalej no fys, ja. Fys, tak kurwa masno. Cześć, lubisz Adama? Co? Jakiego Adama? Co dobrze? Chyba. Co? Nic. Co za Adam? Znam parę Adamów. Pluteckiego. O! Ja nie mam pojęcia, kto to jest, Ezio. O co ty mnie pytasz? Czy tyś jest trzeźwy? A w sumie może być więcej tych, nie? Tam na pewno coś jest. Patty, myślę, że nie. Ja myślę, że tak. Widzisz? Nie wzięłaś tego. No bo to jest jakieś inne granaty. Ale było coś. I miałam rację. Fys. Zejdę tu i sobie nie mogę pójść tu. Muszę iść tam i tu. Siema Adik. Ejko. Dobrze tu wrócić. Ja, hopie, witam cię.
Nie tym razem. Zaś się schizowa muza We've got a odpaliła. man down! Kurwa, jak oni ryczą. Jakby ich przypiekali. Medik! Get us some backup. Do something about him. Ty grubasie! These crimes. I need more time. This way. No i Patty, uspokój się. Skup się. Konfident! W sensie, że pewny siebie? It's a sniper. Mieszku. Get Masno, ja? Fest. He's trying to flank. Cover A me. mogę zapytać, co to za koleżanka siedzi? Twoja nowa miłość, czy jak? Ale jaka nowa? Ona nowa? No, ona nie nowa. Używana. I need help. O, to było głupie. I za snajper. Oni takie głupoty gadają czasem, bez sensu w ogóle. Ale dajcie te pistolety. Nie krzyczę. Bo mnie nie było parę miesięcy. No dobra, ale to... No właśnie, no to... Nie przypominam sobie, żebym wtedy... O co chodzi? Kurde, zamiast C to... Close in. A tam było coś tajnego chyba. Nie, to była lampa. Fys. Lampa... Tu. No i teraz gdzie? Tu? Nie wiem. Nie, to już szyba. O, to ten doktor. Janusz. Evidence by shredding documents and wiping hard drives. Genevieve Aristide dug her own grave, and she's going to have to make herself comfortable in it. Don't be a fucking lapdog and jump in after her. A bo to nie jest od niej? Oj, nie. Nie wiem już. Użyć apteczki? Y, Mam 3. nie wiem, trochę mało. Ciekawe, o ile tańsze pod kątem zużycia prądu jest granie w takiego Freeware'a albo Vice City niż w nowego Peleya. Czy powiem szczerze, według mnie to nie jest ciekawe. Ale no co kto lubi. Still there? He's a... Masno, ja, fest. Tutaj jest? Nie. Nie! Patty. Nie rycz. Dużo widzę. It's gonna blow! No faktycznie. Nie kłamał.
po myszce. O myszkę nie zrobiłem, tylko tak. Ja. No gnoju! Zginiesz ty! Zginiesz. No i teraz będzie ciężko, bo nie mam apteczki żadnej. Z tego ciula. Nie masno. I nie fes. You still there? To było ostatnie pytanie. Smutna sprawa. O, Rubas. Czemu to nie wybucha? Czemu to nie chce wybuchnąć? Co wybuchnąć? To... Gracie na zmianę. Nie! Ja we Fira nie gram. Fira Patty We lost przechodzi. the man. Oh! Ja się za No ja bardzo... mam Ja się za bardzo boję, żeby w to grać. To se nie zapisuj na razie, w każdym razie. Na razie, w każdym razie. nic fajnego nie ma. O, widzisz. This way! Kiedy śląskie recenzje? Jak nagramy jakieś nowe. Co teraz grasz, Niklaus? Teraz w nic. A w ogóle to, no różnie. W PUBG'a, w Vice City przechodzę. Takie rzeczy. To co znajdę, to ja używam już. Mało życia. Czyli bieda. To co teraz F5 dam. He's over here! A to ci skradacz. Granat chyba poleciał. Tak. No tu. You still there? Ja myślałam, że on zginął. Jednak nie. Się wystraszyłam. Stay on your toes. You better check it out. Muszę się napić. Masno. Nie masno. Nie no, masno, face. Uwa, face. To tutaj. No wydrzyj się, bo nie wiem, czy zginąłeś. Stay on your toes. He's here! Siema, rudy rur. Look out! Grenade! Man down! Get down! Żałość taka. O, uciekł. Czy GTA 5 grane jest? Nie. Zaraz tu przyjdzie skądś.
Nie miałeś, masz chyba nowszego save'a. No patrz po dacie. Druga Checkpoint to był. 33. To był checkpoint. No ale to też save. No uciekaj se. Szkoda synków. Masno kłódka. Dzięki Parkometer za follow. Parkometrer za follow. Nawet se nie krzyknął. He's here! Ah! To byłam. Dobra, jest graj dalej. Nie boło. More info on Origin. The genetic reference they use for the program is apparently a powerful psychic. Makes sense. If you want a telepathic commander, you need a telepath. Anna was a woman. Says here she gave live birth to the prototypes. Seems Wade wasn't convinced the psychic characteristics were genetic. He figured there was a better chance it'd be passed along if the fetus gestated inside the subject. So they put her in a coma, made her carry a genetically engineered baby to term, then induced labor. It's pretty fucking sick. A tutaj byłam. Co ja muszę Mam tu się wrócić? Tu? No złaziłaś tu ostatnio, tylko ci spadło HP i wczytałaś na nowo. Ale tu jeszcze coś Chyba. jest. Tu nie było. Ja Patty zatykam gębę, bo jest strach, że będzie Alma na szczycie drabiny i Patty się tak wydrze, że policja zaś przyjedzie. Jakie zaś? No bo kiedyś przyjechała do mnie. Że krzyczałeś? No, że głośno jest impreza i ktoś kogoś bije. W jakieś MMORPG grywasz, planujesz? Nie! Dalej dziwne. No, czemu mi zamienia? Nie wiem. No Nie przedrzeźniaj mnie. Ale serio nie wiem. Ale to tak... Przedrzeźniasz mnie. Patty styknie już tego chyba, bo jest za 15 trzecia, za 23. Ja muszę o 9 wstać. No w sumie No. to będzie idealnie chyba. No i już jest 1,5 godziny odcinek.
To dziękujemy pięknie Masno Fest za oglądanie na YouTubie. Zostawcie łapę i widzimy się. No to myślę, że to się powinno skończyć tak. Jeszcze zostało 2,5 tego. To taki jeden dłuższy odcinek albo 2 krótsze. W każdym razie Masno Fest. Widzimy się. Krz.